Pai ka tabi cara jitamong, meunyoe tamong beuna bahan tun peugah haba. Tapi teutap geutamong. Ha, tapi hana meudaleh. Ha, lanjut Teungku Ahmad. Kiban na seuruan droeneuh, na himbauan droeneuh. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Göt, terima kasih kepada Presiden DCRR. Semoga sehat abi, bila Allah. Mungkin nyoe bacut lôn peugah perbandingan ataupun bacut edukasi tentang revolusi. Jadi, revolusi nyoe nakeuh saboh jalan keluar daripada segala permasalahan. Ketika uroe nyoe nanggroe-nanggroe modern, ya, mungkin lagée malam nyang ka lheueh lôn sampaikan, di gob uroe nyoe hana lé digunakan secara kekerasan, tapi ka digunakan secara revolusi. Karena revolusi nyoe adalah jalan yang lebih kreueh daripada buet-buet gerakan bersenjata. Jadi, nyoe keuh nyang peureulée tabi kepada kesadaran kepada seluruh elemen masyarakat, khusus jih masyarakat Aceh. Karena pakon, padum-padum boh mungkin nyang ka lheueh kejadian, nyang ka padum ploh thon meukan likot, bahkan nyang baru-baru nyoe. Bagaimana ureuëng-ureuëng di daerah luwa, di gob digunakan revolusi, yaitu dengan cara yang paling murah, mudah, praktis, tetapi efek yang cukup rayeuk terjadi dengan revolusi. Thon 98, demo mahasiswa dengan cara revolusi, tumbang Soeharto. Kemudian di Mesir pun terjadi penumbangan Presiden Hosni Mubarak pun tumbang dengan cara revolusi. Dan le-le laén, termasuk yang pernah lôn sebut malam baroe, lagée Sri Lanka pun, mungkin daerah 3 buleuen likot, meunan lah, leubeh kureueng, pun tumbang dengan cara revolusi. Arti jih peue? Revolusi memang saboh jalan yang paling singkat untuk tatumbangkan kekuasaan, terutama pengkhianat ataupun penjajah. Tapi meunyoe dengan kekerasan, nyoe hana akan berjalan. Apalagi ka lheueh takalon nyang ka u likot dengan kekuatan bersenjata nyang ka le, bahkan ka kuat inoe di Aceh, pun han bisa menumbangkan kekuatan-kekuatan penjajah di dalam nanggroe. Maka jih, nyoe keuh jalan nyang leubeh cocok, yaitu revolusi dengan cara hana tapeubuet kekerasan lagée nyang disampaikan lé Presiden. Dengan cara nyoe keuh nyang paling mudah. Contoh uroe nyoe, meuseu pih uroe nyoe geutanyoe Aceh takumpulkan senjata untuk tatumbangkan pemerintah ataupun penjajah nyan, mungkin meuthon-thon nyan hana ka tumbang. Tetapi dengan cara revolusi, ka lheueh lagée contoh masa geutanyoe referendum awai, nyan lagée nyan takumpulkan droe teuh, meunyoe ka ék takuasai kota Banda Aceh nyan, mungkin cuma siuroe sagai dengan kekuatan rakyat. Hana cara laén kecuali dengan cara revolusi. Maka nyoe keuh Presiden tetap neuhimbau sabe-sabe sampai bangsa nyoe dikuphom. Revolusi nyoe adalah cara di ateueh segala cara. Hana cara laén. Maka dari segi nyoe keuh semoga di luwa dengan di dalam geutanyoe sama-sama taserukan, yaitu dengan cara revolusi. Hana peue pike uroe nyoe, oh, ketika na kelompok laén meugrak dengan senjata, i gob na cara droe, po pulan na cara droe, i po pulan na cara droe, hana peue cuba-cuba. Beukaseb contoh nyang ka teujadi u likot lheueh teken damé, padum na le bansa Aceh nyang ingin bangkit berjuang kembali dengan menggunakan senjata, mandum-mandum tumbang, han bisa berjalan. Pakon? Bak geukira lé ureuëng nyan, nyan jalan ka leubeh gét that, nyan jalan keluar untuk tareubot nanggroe. Padahai nyan jalan paling sulit, bahkan akan menambahkan masalah di dalam nanggroe lom, yang membuat geutanyoe makin sulit bergerak. Maka uroe nyoe, kepada hon-hon nyang na di luwa nanggroe atau kelompok-kelompok nyang na di luwa nanggroe, tulông serukan nyang saban. Hana neuikot kamoe daripada DCRR hana masalah, nyang penting seruan jih beusama, yaitu revolusi. Nyoe jalan nyang mudah, nyang ubit resiko, tetapi leubeh cepat tatumbangkan kekuasaan-kekuasaan para-para kaum nyang zalim inoe di nanggroe Aceh. Hana cara laén, Teungku. Nyoe saboh cara nyang maha dahsyat, leubeh rayeuk daripada kekuatan nuklir. Leubeh rayeuk daripada kekuatan senjata apapun, yaitu dengan kekuatan rakyat. Nyoe jalan cara tatumbangkan kekuasaan-kekuasaan awaknyan. Hana jalan laén. Hana peue preh lé rot MoU. Nyan hana, karena di dalam MoU bak 15 Agustus nyan awaknyan ka dimeunyerah mandum, nyan hana lé. Karena inan kembali Aceh ke pangkuan Ibu Pertiwi, yaitu bergabungnya mandum ka bergabung ke dalam NKRI. Arti jih perjuangan hana peuharap lé rot MoU. Nyan hana peumukat. Lagée geutanyoe mukat éh lam ujeuen. Nyoe peureulée tabi pemahaman kepada bangsa Aceh uroe nyoe. Hana peue coba-coba dengan berbagai macam cara pun, hana jalan laén. Geutanyoe uroe nyoe krisis ekonomi, bangsa geutanyoe uroe nyoe lipéh dalam segala bidang. Han mungkin tagrak dalam gerakan bersenjata. Gerakan bersenjata nyan adalah akan memperparah masalah di Aceh. Kon menyelesaikan masalah, tapi memperparah masalah di Aceh. Cukup jai habéh biaya-biaya nyang ka lheueh, biaya prang seulama 30 thon luar biasa triliun. Mungkin nyoe untuk tagrak revolusi, saboh-saboh daerah nyan hana mungkin habéh dub nan biaya. Tetapi jalan leubeh cepat tatumpas dengan cara revolusi. Hana jalan deuh laén. Nyoe syedara-syedara meutuwah nyang ka na neudeungoe lam siaran langsung FB Syeki Gam. Nyoe kheueh pemahaman revolusi nyang harus neupahami lé bangsa Aceh. Hana deuh cara laén untuk meutuwah. Nyoe jalan, insya Allah merdeka. Nyoe jalan tatumbangkan kekuasaan. Bék pike-pike uroe nyoe dumpeue ngon senjata. Nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang ortodok. Justru uroe nyoe geutanyoe tabanggakan droe teuh bangsa Aceh uroe nyoe sebagai bangsa mulia, bangsa nyang hebat, bangsa nyang hayeue. Sementara watée geutanyoe bergerak, hana ureuëng nyang dukung. Geupike lé bangsa Aceh uroe nyoe meumadang ngon peugah bak TikTok ka merdeka, aksi sapeue tan, sistem penjajah berjalan ju, sistem pengkhianat berjalan ju lam nanggroe. Awaknyan uroe nyoe euforia, lagée presiden sampaikan. Ikeue geutanyoe ureuëng nyang bereuforia uroe nyoe. Peue teujadi lé geutanyoe bi suara keu awaknyan selain daripada dicok até lé awaknyan? Laén hana. Maka uroe nyoe sikureueng-kureueng that beu-ék tapeungaroh, peu kheueh taduek babak warong-warong atau beuranggapan, beu-ék tabi pemahaman revolusi nyoe. Nyoe saboh cara jalan nyang paleng mudah. Di gob uroe nyoe ka digunakan hana ipeugah droe bangsa hebat, tapi digunakan revolusi. Di geutanyoe nyang tapeugah droe bangsa hebat, justru makin menurun, menurun, menurun cara pemikiran. Hana cara laén. Geutanyoe uroe nyoe sabeuet pakon tapeugah. Hana mampu tapeujak dengan cara laén uroe nyoe, selain daripada cara revolusi. Nyoe nyang akan menyelesaikan masalah. Meunyoe singoh mampu tagrak, singoh akan tumbang. Di gob presiden ék peutreun, di tanyoe Malek Makmun ngon pengkhianat, ubit that. Nyan sumber masalah uroe nyoe lam nanggroe. Ci pinah nyan ilée nyang mangat tahadapi laén. Meunyoe han, nyan kheueh awaknyan nyang peuhawa rakyat sabe uroe nyoe. Nyan kheueh sumber peunyakét paleng rayeuk lam nanggroe nyang peuhawa-peuhawa rakyat. Asai ka keuneuk ék keu gubernur, ka peugah bendera KRI. Asai keuneuk ék keu gubernur, geutanyoe akan tapeuseuleusoe masalah MoU. Macam-macam nyan hana peue deungoe lé, nyan hana. Meunyoe na ka 18 thon pakon sipeue pun hana berjalan uroe nyoe. Dum perjanjian lam MoU Helsinki uroe nyoe, pakon hana berjalan? Pat bendera nyang ka meujanji 18 thon? Pat bataih wilayah thon 1956 nyang ka meujanji lam MoU? Pat 30, 30, 70, pat uroe nyoe hak rakyat Aceh? Nyan mandum hana. Karena pakon dalam perjanjian nyan meutuléh adalah bersifat meudahoh atau kompromi. Bersifat kompromi arti jih geutanyoe meudahoh bak Jakarta. Buet meulakée pané. Maka uroe nyoe bangsa Aceh tentukan keudroe. Hana meudahoh geutanyoe inan, tentukan keudroe. Nyoe kheueh cara. Cara menentukan adalah dengan cara tapeusapat droe teuh, takumpulkan droe teuh, inan langsong tanyoe nyata droe sebagai nanggroe meudaulat. Hana peue preh lé nyan, Bai Malik ngon Bai Manah nyan. Le that maté bangsa Aceh uroe nyoe, 34 ribée maté bangsa Aceh. Peue tra nyang na uroe nyoe di lapangan? Peue tra nyang na? Hana. Nyoe kali nyoe panggong-panggong pemilu tot udeh nyan, kon nan. Peunyakét mandum nyan. Nyoe, uroe nyoe beureukan tapreh-preh ureuëng nyang peujuang hana, nyang na cit ureuëng ôk-ôk di luwa tu. Nyoe ka na droe ngon Teungku Syeki nyang pai dalam nyang bergerak. Pakon han geutanyoe sama-sama bersinergi uroe nyoe? Tapeubuet, tapeubuet ata nyoe. Bék gadoh power lé aneuk droe uroe nyoe. Le that dipat luwa nyang peugah, "Nyoe jabatan lôn, nyoe jabatan lôn, nyoe jabatan lôn." Di dalam nanggroe sapeue tan, peugah peubeutôi udeh, budeh pih tan. Peue peugah haba bangai tapi peue power bangsa uroe nyoe? Nyoe revolusi jalan keluar. Nyoe rumus cara di ateueh cara. Nyoe keuh jalan cara tapeuselesaikan masalah Aceh uroe nyoe. Nyoe keuh cara, hana deuh cara laén. Pokok jih kali nyoe, partai kali nyoe. Nyoe jalan, meunyoe han geutanyoe, nyoe khusus jih lom anggota DCRR. Meunyoe han, geutanyoe akan semakin terkucil inoe lam nanggroe. Harus talanjutkan perjuangan nyoe. Nyoe keuh nyang geukheun jihad fisabilillah. Meunyoe geutanyoe ka ramé hana meucéh amat sikit nari, dum óh cara jih tapeubuet singoh. Hai tatheun lé, nyoe lagée cara, hai tatheun lé, dop noe lam nanggroe, watée jalan, dikueh gob. Leubeh 15 bilion dolar US dollar. Nyan dibaplueng keudeh u Indonesia sabe, 220 triliun péng Aceh dalam sithon hai, gob pajoh. Bansa droe meulilih uroe nyoe. Pakon bansa droe teuiem nyang na mupake lam TikTok. Peudeuh budé bak Facebook, ék punggong meupeubeuet tan. Sistem Seulaweueng uroe nyoe, sistem Seulaweueng uroe nyoe, hana mandang ngon spanduk uroe nyoe cara peugah Aceh Merdeka. Kon lagée nyan uroe nyoe. Sôk bajée loreng, peugöt upacara inoe, peugöt upacara ideh. Sistem berjalan nyoe, sistem pengkhianat, sistem penjajah hai pat. Pakon han tajak hai pat, takeupruk keudeh lam siuroe. Nyoe nyang cukup sakét. Nyoe nyang cukup sakét. Uroe nyoe nyang na carông cit fitnah ureuëng ka tem peubuet. Ubin jih, intel jih. Sampai pajan merdeka Aceh meunyoe lagée nyoe cara? Hana cara. Yang menentukan nasib bangsa Aceh adalah bangsa Aceh sendiri, kon bangsa Eropa. Geutanyoe cuma nyang na hak tasampaikan sagai bak donya meunyoe ka tateupeue, "Hei, bangsa luwa, kamoe hana meutueng lé MoU nyoe. Nyan adalah racun tikoh, nyan racun bui, MoU nyan." Nyoe nyang peureulée uroe nyoe. Hana peureulée lé geutanyoe tajak meudahoe uroe nyoe. Peue lom pengkhianat uroe nyoe. Dubnoe maté bangsa teuh uroe nyoe, mantong cit meulih-lih bak awaknyan. Nyan peunyakét paleng rayeuk nyan nyang payah tasamak. Tapak dijak ikeue geutanyoe, tapak-tapak payah tasamak. Meubeukah bék na lé inoe bumoe Aceh. Keucuali uroe nyoe awaknyan jitem lakée meu'ah, jitem bantu geutanyoe. Kareuna tateupeue bak awaknyan na sagoe-sagoe mantong bak awaknyan. Na KPA, KPA. Nyan bak awaknyan pakon han jibi arahan uroe nyoe lé Malik Mahmud Muzakir Manaf untuk bentuk revolusi. Awaknyan na keukuatan. Hai tem lé awaknyan, hai tem lé. Ka lalée ngon péng otsus nyan. Meukuba uroe nyoe aneuk yatim inong janda. Peue teuma na rasa uroe nyoe lam nanggroe. Nyang na cit 5 thon sigoe jak mé sirop cap patong keunan, mé saka sikilo, neutop lôn, neutop lôn, neutop lôn. Nyoe keuh nyoe peunyakét leubeh paléh daripada penjajah. Maka hana akan seuleusai masalah Aceh uroe nyoe meunyoe nyoe tanyoe rakyat tabiarkan ata nyan. Nyoe jihad, nyoe nyang kheun jihad fisabilillah. Meunyoe maté, maté syahid. Nyoe lagée nyoe cara tajak buet revolusi. Buet seunjata nyan, buet bacut agai. Bacut agai buet nyan. Jroh, terima kasih Presiden. Sehat sabe keudroeneuh, tetap dalam sabar. Semoga na dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Nyan ka mewakili mandum peue nyang na lam pikeran bansa Aceh nyang mungkin uroe nyoe hana jeuet geusampaikan meusigoe lagée geutanyoe sampaikan. Tapi lôn yakin bansa Aceh uroe nyoe ka geuteupeue cara pemahaman nyan, uroe nyoe partai hana soe lé piléh ukeue, insya Allah. Nyoe na nyang tamong lom, aci neupeuturi droeneuh, neupeuleumah wajah, ka geuteubiet. Dan Teungku sidroe teuk, Teungku nyang dari Sare, Teungku Ipan, silakan peue nyang keuneuk peugah haba, watée na bacut treuk. Jeuet, jeuet, jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn tuan selaku aneuk bansa Aceh di dalam nanggroe. Saat nyoe lôn teutap lôn peujuang ateueh nama keupeuntengan nasional Aceh. Pokok jih kali nyoe tanyoe tapeuboikot pemilu ateueh nama hana keupeuntengan keu bansa Aceh. Wahai bansa lôn, bék mabök ngon partai, saboh keu tujuan, peuteudong kali nyoe revolusi, macam cara tapeugét untuk keupeuntengan nasional Aceh. Ya, bék lé pola pike jih ortodok. Ya, nyang peukabeh-peukabeh bansa tanyoe nyan, nyang keu nyan lamiet-lamiet sarong jaroe peunjajah. Nyang meunan. Nyang mantong dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Watée ka abéh, ka paih sijeuem, lôn close bacut inoe. Dari peue nyang geupeugah haba lé Teungku di Pidie, Teungku Ahmad, sangat luar biasa. Revolusi nyoe adalah saboh keukuatan nyang hana soe ék tandeng deungon keukuatan-keukuatan peue mantong keutika people power nyoe bangkit. Jadi dalam sejarah dunia, deungon na rakyat, deungon keukuatan rakyat, jeuet meuhancurkan saboh negara nyang sah. Dan kemudian deungon na keukuatan rakyat, negara nyang hana jeuet tahadirkan saboh negara, karena keutika peujuangan rakyat beusama-sama. Dan kemudian selanjut jih nyang peureulée geutanyoe pahami lom, MoU Helsinki nyan adalah saboh fase terburuk karena dipeutalo prang, jak meunyeurah, jak peumeunyeurah bansa Aceh nyang dalam sejarah hantom na talo prang. Hantom na lam talo prang. Tapi di MoU Helsinki deungon surat agreement jih dinyatakan sikap peutalo prang. Toh bukti peutalo prang? Dikoh beudé-beudé teuntra atau beudé rakyat, dimusnahkan. Lheueh nyan teuntra-teuntra nyang gagah dibubarkan, digantoe deungon nan laén. Dan kemudian sistem negara di pengasingan digantoe deungon partai-partai politik tersebut. Nyan bukti bahwa perjuangan Aceh Merdeka dikhianati alias dipeulalu prang. Maka tika nyan ka tateupeue mandum, ketika bansa Aceh hana meurasa mewakili dari peulalu prang nyan, geudoh. Nyang tapeusiapkan ruweueng jih na kheueh revolusi nyang hana meulanggar huköm, ketika revolusi nyoe jeuet tagunakan tanpa deungon kekerasan, tanpa tagunakan deungon anarkis, tanpa tagunakan deungon bentuk-bentuk persenjataan. Nyoe lôn tanggong jaweueb ketika gerakan nyoe ék talakukan bersama-sama. Maka di dalam melakukan gerakan nyoe tapeugöt tahapan. Nyang lôn peugah bunoe tahapan Dewan Revolusi. Apabila ureuëng-ureuëng droeneuh ka meurasa setuju dan ingin bersama-sama melakukan perjuangan tanpa kekerasan, maka ureuëng droe harus siap menjadi bahagian daripada Dewan Revolusi. Karena perjuangan Dewan Revolusi nyoe han akan bisa kena kekuatan tanyoe ketika geutanyoe hana saban-saban tatem dong di garéh depan, di saf depan untuk bersama-sama tapeukong kekuatan revolusi nyoe. Jadi, nyang lagée nyan, syedara-syedara lôn, di ujong nyang harus neupaham sabe neukampanye, baik lewat YouTube, lewat FB, lewat Google Meet, lewat peue mantong, yaitu bék lé piléh-piléh partai dan bék lé dukung-dukung partai, bék lé prang fisabilillah di dalam partai. Cok péng, piléh hana. Nyan cara nyang sederhana. Semoga ureuëng-ureuëng geutanyoe nyoe malée jak peukong partai lom, malée jak beuet-beuet bendera partai lom. Nyoe nyang neukeumbangkan. Semoga bansa Aceh beukal ék geupahami. Lagée nyan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.